Iya ku Ita, mantad Kota Bharu, Kelantan, makaanu do mamason kotobian tadau Christmas om Happy New Year untuk insanan tobpinai id Kampung Ponsikou. Halo, iyoho i Titi. Toi ko i Dawi, mantad Siti Kelang. Makaanu kosiwatan diti dot mamason Merry Christmas om selamat tahun baru. Okey. Kopisanangan. Iyoku Abdun Dalus, pingkaraja hiti Ranau. Makaanu kosiwatan iti mamason kotobian tadau tagayo do Christmas om nogi toun wagu 2021 kumaa toinsanan tambalut tompinai Kampung Debata Tambunan. Ounsikou. Hai, iyoku Elis Muni, Siti Kelantan, maganu kosiwatan diti do mamason kumaa toinsanan kotobian tadau di Christmas om toun wagu. Bye. Iyoku i Victor, manganu do kosiwatan diti do mamason kumaa toinsanan warga Dahar, Merry Christmas and Happy New Year. Sonsihat-sihat dokou pia. Iyoku i Kosmas, pingkaraja hiti Kundasang, mamason dot kotobian tadau tagayo Christmas om toun wagu 2021. Kounsikou mantad doho. Hai, iyoku i Litius. Maganu do kosiwatan diti do marayu do kotobian tadau Christmas om toun wagu kumaa toinsanan warga Debata. Bye. Kopisanangan, iyoku Jim Daya, pingkaraja hiti KK. Maganu oku do kosiwatan diti mamason do toinsanan tompinai. Merry Christmas, kotobian tadau Christmas, kabansayan do tadau Christmas. Selamat Hari Natal. Pounsikou. Kopisanangan, tompinai ku ngawi. Iyoku i Wilitan Peter, mantad Melbourne, Australia. Mamason oku do kotobian tadau tagayo do Christmas om toun wagu kumaa toinsanan. Sopisonong-sonong tokou. Om miaga nga sonong-sonong siti. Pounsikou. Salam lokos. Salam kampung, warga Kampung Debata. Saya Julianus Thomas, sekarang berada di Kampung Tebudon, Penampang. Di sini saya mengucapkan selamat menyambut Krismas bagi semua warga Kampung Debata. Saya juga mengambil kesempatan untuk mohon kemaafan apa saja yang telah kita lalui sepanjang 2020. Yang paling pasti, saya juga mengucapkan selamat tahun baru 2021. Semoga tahun 2021 adalah tahun yang hebat untuk kita semua. Kotoluadan. Mana kau susu mewayar, ya? Wah, kenapa? Bulu-bulu, kai. Senang tobpinai. Okey, aramai ambo mongomot. Walaupun nga baik untuk kesihatan. Okey. Senangan, kosikahan, tobpinai toinsanan. Dan nombor nopo. Iya, oku tu nopo, iya, oku nopo nga i Bel. Okey, mantad diti Kampung Debata. Debata nopo ti nga mantad Pakan Tambunan, kumaa moi Keningau nga kampung yang pertama mantad Pakan kumaa Keningau. Selepas Pakan, iri no Kampung Debata di. Tolu kampung, Kampung Dar, Kampung Baru, Kampung Tabilung. Jadi, Debata. Alap oku dot asanang-sanang kou ngai, asanangan kou mintong diri it klip it drone flight di. Musim baino tu musim mongomot, ogumu kokitanan di tobpinai tokou, tambalut mongomot, haro mamirangkat, haro papalapos, macam-macam gia, jadi aramai kopio. Jadi mudah-mudahan dot asanangan kou om poingkaa iti video tokou, okey. Okey, om miagal alawat tadau baino. Poingkuro dot mai tokou Sinurambi. Okey, let's go. Nga boleh pakan ta. Kalau sempat, mai tokou Sinurambi. Okey, ogumu kawan-kawan di mantad sodu. Alai dot tangok dot tanda bondit. Istulo mel. Agak api aku ati. Okey, let's go. Okey. Okey, antara tempat yang terkenal di Debata. Jadi, tobpinai di nakamat no ngai. Katapian tadau Kaamatan. Awal lagi at mongomot di Tambunan gia. Jadi, iri no bari. Saya nakamat om katapian tadau do Kaamatan di kayu no. Katapian lagi do tadau do Christmas, do rumikot diti. Pida-pida po tadau. Lagi katapian tahun baru 2021 ya, 2021. Monongotolod oku lagi kumaa di sosongulun starring di barbakat kopio ti. Isio nopo nga i Isio no kanuan ku dit background dit, music background dit lagu di, music background dit klip di gia, it maka kalau plucking di, instrumental guitar di, boleh tahan tambah di tulun ti. Haro link dau di channel. Jadi, isio no mamain di instrumental guitar. Malawat om mamain disio, boleh tahan tulun tokou. I think he deserves more views and more supports lah. Jadi, sokodung tokou isio, ya, untuk klik like dan mangkali juga subscribe lah. Of course, subscribe dia punya channel. Anu lagi, kada kaliwai tambah subscribe lagi channel di, channel ku ti, wagu ti. Like, subscribe dan share. Okey.